Tenyih yelakpe laipu hüyange subscribers numan moilan te hatüopa channel hüyange hatüopa video kaiye pone yahpu üwangne jai tamnang. Tenyih hatüopa video kaiye Konyak nyuhipalan te ngao jai nyi ihu taipu jingne hatüo video upload ne mengpu ngohnang. Tüokhei laipulan-e üwang mepu üküm ne ngoi she lailak jingne üwangne hatüo jai tamnang. Menyih hüyange tenyih mong me teman-e nge ngohpu WhatsApp me viral ne mengpu photo hatüo screen me hao ngohnang. Hatüo me nyanne ngohpu-a teman Konyak naha i ngohpu nokpupa jange taipu jingne lamnyu me keme haopu ja, i shingpu ngohya she i ngohpu hatüo photo viral ne mengpu moilan-e nge ngohnang pei. Iya sha tong ngoiya, aohi kahta shi, ite hangke minpu shi, hatüopa üphong taowa mansing. Hüyangpoi i kih-e sha tong ngoiya Konyak jalalan, mi nok me, mi ra ne ngohpulan ma ngohnangpu hatüolan jeng me taowe ngao ja nyi Konyak nyuhipalan teman-e shinge yahlak jingne she ihun te tangki. Üwangne Konyak nyuhipalan teman-e shinge yahlak jingne she tao question nyi tong hunangki. Number ja me, teman-e teman huyam hayimlan mi ra ne angpu-a, i yeshi kema ya ra ne ngohyange nehoi, okpu kahta ne min ngai kene, shingpu kahta ne min ngai kene angpu hüya. Number nyi me, teman-e teman huyam hayimlan ra ne angpu-a nupu jingne, iya yeshi kema ya ra ne min ngoh kene, iya yeshi kema ya yokpu kahta ne min ngoh kene angpu. Hatüo question nyi tang me tao ngao ja nyi ihu te nangki. Teman Konyak Union, KSU, KNSK, üne chingphi mepu Students Union lan-e shapa Konyak jalalan ra ne tashon, mi nok me ngohne tashon she ipu ngaokham linge ngohnangpu. Hatüolan yejaipe sha tong ngoiya teman Konyak jalalan mi nok me ra ne ngohpulan ma ngohnang. Hami, teman-e jai ngohpu, pupalan-e, nyanaolan-e, jenaolan-e ipu-a, tao mi nok me ngohpu ja, hüyangpoi mi nok me ngohyange sha taowe hüke government officer ne menge taipu ja. Mi nok me ngohyange taowe hüke government service ümei taopu ja. Mi nok me ngohyange taowe hüke okke shangpu kahta ne menge taipu ja ipu ma jainangki. Hüyangpoi sha hatüo ju yeji ja. Tenyihpu ju me no, okpu kahta okpu ne he ngohlak. Hüyange yokpu kahta yokpu kahta ne he ngohlak. Hakpa hakpa ne he ngohlak. Hüyange khaha waha kahta hüke he ngohlak. Hüyange ra ra ne he ngohlak. Hatüo ju shingya numan-e. Hangke ye teman huyam hayimlan mi ra ne mengyange okke shangpu kahta ne menglak. Teman phei ngohwante iman-e, hanghi ha hu tei hanang, hanghi ying hu tei yingnang. Iman listen yamlak jingne hipak wang ngoi taonang. Hüyangpoi mi ra ne ngohyange, iman-e ha hupu yaha, iman-e ying hupu yeying, iman mongshang jutei ngaolan aohi te ye. Iman-e listen yamlak jingne she hipak wang man ngoi yetao, hüma-a teman huyam hayimlan okpu kahta ne, shangpu kahta ne mengohlak jia. Hatüo taiye nyüoya. Hüyange question nyi me tongpu kih-e, teman-e huyam hayimlan te nupu jingne shon kema, hatüowa yonge paopu. Iya yeshi kema ya hüke yeshingpu kahta ne min ngoh ya she taiyange shonpu ne meng kema, hatüowa yonge paopu. Kahwange teman-e moimanpu huyam hayimlan te teman hüke nu-e tailak, hüke woile tailak, hatüowa yonge teman jingne yewang yongoipu ja ngohnang. Hatüoke yetailak pongpong. Hüyangpoi hami tao ipu kih-e, ra ne ngohyange nehoi, shingpu kahta ne, okpu kahta ne min ngaiya she taiyange shon yahpoi, tenyihpu ju-a hüke teman-e taipu kih-e yeji ja. Tüo jingne Konyak nyuhipalan hüke shonlei ma, chingphi me government school ngohnangpu. Hatüo te hei teman-e noksa me meiye ngaowe, imante winne shaye, toi mei linge hüke ngoh kema hei shemeilak kih-e taowe taipu-a hüke ngohnangki-o. Hatüo nanlene teman-e, temante moimanpu huyam hayimlan-a mi ra ne shonyange, iman hangke ngoh yeshing, iman sappu yinge, iman jutei mongshangpu yinge, iman hanghipa yaphan me ngoh teman-e yeshingpe ngohpu jingne sha te ngoiye, Konyak jalalan i ngohpu nokpulan pe hüke mope joppu ngaipu-a hatüo jingne ngohnang. Tüokhei nyupalan teman-e shaji, yoi hayimlan-a hüke mi ra ne yoi shonpe, mi okpu shinne yoi shange, yoi shaoshiye, hayim huyimlan te education lamnyu ümei phalak jingne she ngangha. Sha nyi shepupa me Konyak jalalan mi nok me ngohpulan te, mi ra ne ngohpulan numan-e jaiyahlak jingne she ngao ja hei nyi hüke ihu tenangki. Nange nangnyu nangpa phei ninok me ngohwante taopu kih-e hipak yetüolak. Nange nangnyu nangpa phei ngohwante hahpu kih-e hahlak yetüolak, yinglak yetüolak, hipak ümei yetüolak, won hei wangpu hipak yetüolak. Nang hanghi linghu teiyapoi, hatüo linglak hipak yetüolak. Hatüo khongkümpu ne nan oklak. Hüyange yoi nokpupa phei, yoi nokpunyu phei relation ümei linge ngohlak. Iman ngao jaiye ngohlak. She nange hatüopa khongkümpu shingyange taikema meipu. Hüyangpoi hüke yejipu no, hami nguhpu kih ngohlak ma, hami taipu kih taowa hüke ngohlak ma, hami lingpu kih taowa hüke ling ngohlak ma. Hüyange yoi ngohpu nokpupa phei relation mei yengoh. Hüyange yoi ngohpu nokpunyu phei relation ümei mei yengoh. Hüke ngohlei ma nanga yetaipu shemei. Hüke ngohlei ma nanga hatüo juteiye yetaipu shemei. Hüke tailei ma, ninok me, nangnyu nangpa te jam me, nang jei nang nao te jam phonge, hüyange education lamnyu me yetaiyakpoi ülao toimei linge hüke ngohpu shemeilak ke tainangki. Tüokhei hatüo-o jelalante, mi ra ne ngohpu numante hatüopa jai tamnang. Tenyihpu video kaiye Konyak nyupalan teman-e shinge yahlak jingne taowe ngao ja nyi hüke pong tam ngohnang. Tüokhei iye taiwante, numan-e yemongpu, numan-e nu teipu, numan-e yejaihupu i ngohkema hatüo ümeng min pha, hüyange teman-e shinge yahlak, teman hatüowa üting no she taipu ja nehoi i ngohkema linge yilak, üne jutei ümei taiye tüolak jingne she hatüopa video kaiye pong tampu ngohnang. Laipulan numan khongkümpu te minyong phanang.